Ethanol Chada kunganithoi kontra Faoba Yallaba Petrol Da Central Excise Duty Louraroi haina Union Lengangna phongdorakre. Lengaki Ethanol Blending Program na leibak asigi petrol pump singda Ethanol Chada kun Yallaba thau yonba tangai fadaba ohen krabani. Hauzik Faobagi oina Chada kunganithoi kontra Faobagi manungda Ethanol Yallaba thau sing commercial oina phanganba leitre. Union Lengang na lakolagliba khongtang ase ethanol gi chang wangna yalaba thau gi mamal hongna phangan bangam na ba oigani haina thajanari fossil fuel da tangjabagi chang hanthanabagi damak India Lengang na lakolagliba energy transition strategy ase greenhouse gas thadokpagi chang hanthahanbata natana ethanol sungbada sijinariba su thariba lebak asige lomi kayagi income hengathanba ngamlagani haire